Haleluya pre sanjano sarno lamsoko sar nang tam ni bagai phai mane ang kha ani bisang ni je bemar tam bemar mane abung kha ani blood cancer sugar kafe mokol nukya ei sob problem rong no tuino phai mani ge sar bahai ka tabu nang orop phai ei bui phai khan hambai Ani Goole khanai yang khato khato ke phai mani abo tabo hamna hamya ang ishor ni thaniya parjak ani sak hamna ni bagai ang sury nai dai ani sak kaham nei basa to nei Hingke nang haman ni pui to kai ang hamna ni nei pui to kai tang ni ani nokol bai thang nokha hoi suklai jamani pore emne to sak tek helen ta jama tong emne nang tamung mane emne ta ani 2024 ni August man to ani blood cancer manjak blood cancer hingke tabu nang orop phai mane sugar ni hoite ang mokol nukya kaka problem no tuino phai mani ta hingke sar amne ni sini mung tamo ani bung bino de forma kami bos ka ani gabordi gabordi to acha ka hambai hambai